Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar, amma ba'd. Hadirin dan hadirat Bapak Ibu jamaah sekalian rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji dan syukur marilah kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang hingga pada kesempatan pagi hari ini kita masih diberikan kesehatan dan waktu luang sehingga semua kita bisa hadir bersama di majlis yang insyaallah dirahmatinya ini. Amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga beserta para sahabatnya, keluarganya dan segenap kaum muslimin yang selalu istiqamah berpegang teguh dengan Islam sampai hari kiamat kelak. Hadirin dan hadirat Bapak Ibu jamaah sekalian rahimakumullah. Pada kesempatan pagi hari ini bersama-sama kita ingin membahas manasik umrah agar semua ibadah atau rentetan ibadah yang nanti kita akan lakukan betul-betul sesuai dengan tuntunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan karenanya amal kita diterima Allah Subhanahu wa taala. Sebelum beribadah atau sebelum umrah dan juga tentunya ibadah-ibadah yang lain, berkata Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah, tanyakan dua hal pada diri kita masing-masing sebelum kita melakukan sebuah ibadah. Untuk apa kita beribadah dan bagaimana kita beribadah? Maka jawabannya untuk dua pertanyaan tersebut yang melandasi amal seseorang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah selama ini misalnya kita beribadah hanya untuk dilihat manusia, riya, atau untuk didengarkan dan dibicarakan manusia, sum'ah, atau betul-betul lillahi ta'ala kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan mempersembahkan hanya kepadanya. Karena untuk keikhlasan ini luar biasa berat. Bahkan percontohan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam Al-Qur'an seperti susu yang keluar di antara darah. Susu dari sapi, ia keluar tentunya dari perutnya, dari begitu banyak proses sehingga kemudian murni seperti itu.
Ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala dalam beramal ini adalah tujuan jangka pendek iblis agar kita jauh dari ikhlas. Kenapa ini berat? Karena iblis dan semua tentaranya, contoh sekarang saja misalnya, dia tidak bisa halangi Anda ikut manasik. Dia tidak bisa halangi Anda ikut salat, menjalankan salat di masjid, puasa, zakat, dan lain sebagainya. Dia tidak halangi. Kenapa? Karena nggak bisa. Tapi satu hal yang bisa dia lakukan, merusak niat Anda. Merusak niat ibadah Anda. Makanya tanamkan betul-betul sejak pertama. Sebelum kita menjalankan sebuah ibadah, khususnya yang kita akan hadapi adalah umrah, ikhlaskan lillahi ta'ala. Anda menjalankannya karena taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasulnya. Bukan karena ingin dilihat orang, dipandang orang, diketahui orang. Bahwasanya Anda misalnya alhamdulillah selalu pergi setiap tahun. Apakah kemudian seorang tidak boleh menjalankan atau melaksanakan syukuran sebelum pergi? Boleh, no problem. Ini bentuk syukur pian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena Allah berikan kesempatan, waktu luang, kesehatan, harta untuk kemudian bisa menjalankan ibadah umrah. Bersyukur, no problem. Untuk kasus hajian, di antara fatwa Syekh bin Baz, kata beliau kalau bisa syukurannya setelah pulang saja. Karena betapa banyak orang syukuran lebih dulu berselamatan, kalnya kada tertulak. Memang asiknya seperti itu. Setelah pulang, Anda kemudian syukuran. Mungkin Anda hanya bilang ke keluarga dekat gitu ya. Mesti masing-masing di antara pian punya grup WhatsApp keluarga. Bepadah di situ aja. Aku hendak umrah insyaallah, mohon doanya lah. Aku hendak hajian insyaallah, mohon doanya lah. Imbah bulik, ayuha. Cuman jangan sampai misalnya ketika melaksanakan syukuran pun diselipi dengan ritual-ritual yang tidak ada tuntunannya dari Muhammad. Syukuran itu mengundang orang ngumpul makan-makan selesai. Gak ada acara macam-macam. Bermakanan mana? Rai beramian. Anda berbagi kebahagiaan. Urusan hati, nah itu masing-masing pian harus menatanya. Yang kedua, bagaimana Anda berumrah? Bagaimana kita beribadah? Maka jawabannya ini adalah syarat amal diterima yang kedua. Selain ikhlas yang pertama, syarat amal itu diterima sesuai dengan tuntunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bagaimana Anda melaksanakan sebuah ibadah, khususnya yang kita bahas sekarang adalah umrah, sesuai dengan tuntunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Islam ini sudah sempurna, bahkan sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal. Islam ini sudah sempurna, bahkan sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal, kurang lebih 3 bulan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Maidah ayat 3, ayat yang disebutkan oleh para ulama qurra ahli bacaan bahwasanya ia adalah ayat yang terakhir yang turun pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina." Hari ini aku sempurnakan untuk kalian agama kalian. Aku cukupkan untuk kalian nikmatku dan aku ridha Islam sebagai agama kalian. Jadi sudah sempurna. Tidak perlu kita berkreasi pada syariat Allah yang dibawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang sudah ada jangan dimodifikasi, dirubah-rubah. Entah dengan penambahan, na'udzubillah, apalagi dengan pengurangan. Cukupkanlah diri ini dengan mempelajari ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika seorang ingin
mewujudkan ittiba' dia, bagaimana dia mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuntunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Syekh Al-Utsaimin, perhatikan 6 hal dalam ibadah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 1. Sebab ibadah. Jika sebab sebuah ibadah kita pelajari tak taunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mengajarkan, jangan lakukan. Karena sebabnya Nabi Muhammad tidak pernah mengajarkannya. Contoh, menghidupkan malam dengan salat malam dan ibadah-ibadah yang lain karena sebab itu malam 27 Rajab. Betulkah ada sebab seperti ini Nabi Muhammad ajarkan? Di malam 27 Rajab, hidupkan ia dengan peribadatan kepada Allah. Itu malam aku Isra Mi'raj. Ada? Silahkan telusuri. Bukan berarti kemudian kita melarang seseorang beribadah. Tahajud. Silahkan di malam apapun. Tapi ketika Anda mengkhususkan satu malam, Anda perlu dalil. Betulkah Nabi Muhammad SAW ajarkan sebab itu? Karena sebab ini malam 27 Rajab, ini malam Isra Mi'raj, kemudian kita harus hidupkan malam ini dengan beribadah. Ada enggak? Jika tidak ada, jangan lakukan. Apalagi misalnya orang ini jarang sholat malam. Lain cerita dengan orang yang sholat malam setiap hari. Kemudian di salah satu malamnya 27 Rajab. Enggak ada masalah, lawang dia tiap hari. Tapi kalau jarang melakukan dan di 27 Rajab dia menghidupkan malam dengan peribadatan, Anda perlu dalil khusus. Ketika Nabi Muhammad tidak ajarkan, jangan dilakukan. 2. Jenis. Jika jenis sebuah ibadah Nabi Muhammad SAW tidak pernah ajarkan, jangan lakukan. Kenapa? Percuma. Contoh mudah, kurban misalnya. Nabi Muhammad ajarkan kepada kita jenis binatang ternak. Onta, sapi, atau kambing. Orang ketika melakukannya ikhlas, bahkan mungkin dia berpendapat ini adalah daging binatangnya mahal, saya ikhlas ya. Kemudian dagingnya, bahkan mungkin untuk ekstrim kuliner juga ya. Saya ingin kurban jerapah Ustadz. Nang menyembelih siapa? Gulunya jauh. Anda sembelih jerapah. Ikhlas lillahi ta'ala. Manfaatnya lebih banyak untuk kaum muslimin. Karena dagingnya banyak. 3. Kada suahlo pian terasai daging jerapah. Nah, kuliner hanyar pulang. Diterima? Enggak. Kenapa? Salah jenisnya. Apalagi kemudian ada yang menawar, mun ayam pangtat ya, no jerapah aja kada boleh, situ menawar ayam. Amun ayam dibolehkan, karena orang menawar di tahun-tahun berikutnya, tat hintalunya pang ya, nah hintalunya bolong. Karena anak berkurban, unta kada kawa, sapi kada kawa, kambing kada kawa, ayam kada bisi, hintalunya barang ya. Mak sekilo tata ya, no. Nggak bisa, jangan tawar-tawar. Kena hintalu ayam gen ada orang kada mampu, tat hintalu puyuh nak. Enggak sekalian telur cicak, ha? Enggak. Jenis ini penting ya. 3. Jumlah. Nabi Muhammad ajarkan jumlah. Nabi Muhammad ajarkan hitungan dalam sebuah ibadah. Kita akan pelajari ntar. Putaran tawaf 7, bolak-balik Safa Marwah 7. Hitungan, angka. Jumlah. Kenapa semua kita setiap selesai salat berzikir masing-masing 33 kali untuk subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar? Karena seperti itulah jumlahnya. Anda sebutkan masing-masing 100 kali sebentar, gampang. Apalagi Anda menyebutkannya cepat. Dengan ketukan yang lebih tinggi daripada seperempatnya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itu seperempat. Tu, wa, ga, pat, tu, wa. Biasa. 5 menit tuntung, amun pian lajui 1/8, 1/16, 1/32. Oh. 100 itu satu mat. Tapi kalau Anda jalankan masing-masing 100 diterima. Enggak, kenapa? Jumlahnya salah. Anda seikhlas apapun, Anda sholat subuh 5 rakaat, percuma. Maksud 2 aja gen telayur, pina mesti.
Ulun tateh lagi semangat aja, hendak sembahyang subuh 5 rakaat. Enggak terima, kenapa? Jumlahnya salah. Nabi Muhammad hanya ajarkan 2. Itu gen rancak telayur. 4. Cara. Jika cara sebuah ibadah tidak sesuai dengan yang diajarkan Nabi Muhammad SAW, ibadah Anda percuma. Seikhlas apapun Anda, dengan niat sebaik apapun Anda, sebanyak apapun orang yang melakukan. Karena banyak bukan standar kebenaran. Terkadang orang melakukannya karena banyaknya yang melakukan. Banyak tata yang menggawi, masa sebertaan salah? Salah. Apa susahnya ngomong salah? Kenapa? Karena standar kebenaran firman Allah sabda Nabi Muhammad, bukan banyaknya orang yang melakukan. Kalau banyak adalah standar kebenaran, bagaimana Anda mengatakan ada Nabi gak punya pengikut? Nabi itu pasti benar. Nabi itu maksum. Tapi ada Nabi, kata Nabi Muhammad, aku diperlihatkan ketika Mi'raj, ada Nabi gak punya pengikut. Karena memang kebenaran tidak dilihat dari jumlah. Anda kalau misalnya sebaik apapun niat Anda, kemudian ketika wudu, caranya Anda cuci kaki duluan, baru kemudian tangan, rambut, telinga, dan berakhir di wajah, karena mungkin seorang merasa ini paling mulia, ini harus terakhir, masa dia akhirkan wajah, maka caranya salah. Pas kayak semalam lo kadada banyu, hendak tayamum, tapi lain wudu biasa, junub, kayak apa nih lah, langsung guling-guling di pasir, kayak kucingnya lo. Diterima? Enggak. Kenapa? Caranya enggak gitu. 5. Waktu. Nabi Muhammad ajarkan waktu. Waktu ibadah Anda salah, ibadah Anda percuma. Seikhlas apapun Anda, sebanyak apapun orang yang melakukan, mereka menjalankan ibadah kurban tanggal 1 Dzulhijjah, percuma. Lawang tanggal 10 saja, kemudian menyembelihnya sebelum salat Id, percuma. Karena harusnya setelah Id. Ini disembelihnya tanggal 1, saking semangatnya, supaya membaginya lakas, nyaman, bermanfaat gensen kaum muslimin. Diterima? Enggak, kenapa? Waktunya salah. Ini kalau hajian berkaitan dengan melempar jumroh tepat. Pelemparan jumroh di tanggal 11, 12, 13 itu dimulai setelah zuhur. Ada orang menawak pagi-pagi aja. Kenapa bu? Nyaman ya kereda orangnya. Nyatai kereda orang pian salah waktunya. Orangnya bah zuhur hanya mulai. Mau abisukan waktu duha. Lain cerita kalau misalnya orang melempar di waktu duha tanggal 12. Tapi untuk lemparan tanggal 11. Betul. Mungkin di tanggal 11 dia uzur. Sampai malam, sampai subuh gak bisa dia. Akhirnya pagi-pagi tanggal 12 dia melempar. Untuk lemparan tanggal 11. Betul. Ini ada tanggal 11 gesen tanggal 11, 12 gesen tanggal 12, tapi sebertan dilaksanakan waktu duha, percuma. Kenapa? Waktunya salah. Terakhir, tempat. Ini salah satu ibadah berkaitan dengan tempat yang pian datangin. Mekah, Madinah. Untuk hajian, Masyairil Haram. Hendak umroh pang tahun ini. Oh iya kah kemana? Nang ke Iran tuh pang. Nah ke Iran. Tempatnya salah, ibadahnya percuma. Wallahu a'lam bishawab. Jamaah sekalian rahimakumullah, ulun biasa menyampaikan manasik, dan jika ada pertanyaan di sela-sela ulun menyampaikan, langsung potong aja. Langsung potong. Angkat tangan, tanya. Jangan kemudian pian kumpulkan. Hayang kadang ingat. Jadi per poin, per slide, ulun akan berikan momen untuk bertanya. Jamaah sekalian rahimakumullah, keutamaan umrah. Tentunya banyak sekali keutamaan umrah. Ulun pilih salah satu di antaranya adalah umrah melebur dosa. Kenali fadilah sebuah amal, niscaya kita akan semangat menjalankan amal tersebut. Kenali fadilah sebuah amal, niscaya kita akan bersemangat menjalankan amal tersebut. Kenapa Anda misalnya tahu sebagian orang rajin sekali sholat malam, rajin sekali sholat duha, rajin sekali bersedekah. Tanya aja, dia mesti tahu keutamaan amal itu.
Enggak mungkin enggak. Maka sebelum Anda menjalankan ibadah umrah, kenali keutamaannya. Salah satu di antara begitu banyak keutamaan umrah adalah umrah pelebur dosa. Siapa di antara pian ibu bapak yang ulun muliakan yang ini pertama kali umrah? Ada? Silahkan angkat tangan. Masya Allah banyak. Pian tahulah, amun sudah tetulak nih kena insya Allah lah. Tetulak pian insya Allah amin. Tetulak pulang insya Allah amin ya rabbal alamin. Karena memang seperti itu. Orang sudah berangkat, maka hati Anda akan terpaut dengan kota Madinah. Dan iman itu seperti itu. Kata Nabi Muhammad SAW, Innal imana la ya'rizu ilal Madinah kama ta'rizul hayyatu ila juhriha. Sesungguhnya iman itu akan kembali ke kota Madinah layaknya seekor ular yang kembali ke lubangnya atau ke sarangnya. Kenapa ulun bisa mengatakan tadi? Tetulak pian sekarang insya Allah, entah yakni dalam waktu dekat atau rada lama sedikit, bebulik insya Allah. Karena itu di antara bukti iman. Ulun tidak mensucikan pian pastinya, semua kita berdosa. Tapi ini tanda keimanan seseorang. Anda tetulak, Anda pasti insya Allah terbulik. Cepat atau lambat. Yang kita takutkan adalah perkara sebaliknya. Orang sudah memenuhi persyaratan. Kesehatannya, uangnya, waktu lapangnya, semua sudah. Mampu padahal dia pergi. Tapi tidak ada hasrat untuk pergi. Alasannya macam-macam, banyak. Sibuk. Kita takutkan orang-orang yang seperti ini malah memang Anda tidak layak menginjakkan kaki Anda di kota Madinah. Kata Nabi Muhammad SAW, Innal Madinata tanfi khabathaha. Sesungguhnya kota Madinah akan menjauhkan, membersihkan kotoran-kotorannya. Memang Anda mungkin gak layak masuk kota Madinah. Itu yang kita takutkan. Tentunya tidak ada hubungannya dengan bisnis travel ya. Ya, dan juga tidak ada kemudian pesan enggak. Ini untuk semua kita. Anda sudah mampu, berangkatlah. Yang kita takutkan memang mau sampai kapanpun tidak tergerak hati Anda untuk berangkat. Tapi mun sudah tertulak, ya terbulik. Bahkan terkadang begitu tulak sampai Indonesia hendak langsung berbulik. Kena laki tertinggal. Itulah yang kayak salah. Wallahu a'lam bissawab. Kata Nabi Muhammad SAW berkaitan dengan keutamaan umrah. As-salawatul khamsu wal jumu'atu ilal jumu'ati wa ramadhanu ila ramadhan wal umrah ilal umrah. Kaffaratun lima bainahunna idza ijtunibatil kabair. Dengan dua riwayat yang berbeda saya gabung. Salat 5 waktu. Jumat ke Jumat berikutnya. Ramadan ke Ramadan berikutnya. Di hadis yang lain, dan umrah ke umrah berikutnya. Akan menghapuskan dosa-dosa di antara 2 waktu tersebut. Antara salat, antara Jumat, antara Ramadan, antara umrah. Tapi disebutkan di ujung sabda Nabi Muhammad SAW adalah idzajtunibatil kabair. Selama dosa besar dijauhi. Yang dihapuskan dengan amal ibadah seperti ini. Dan yang lainnya, dosa-dosa kecil saja. Karena yang besar harus dengan pertaubatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak bisa korupsi, tidak bisa membunuh, mencuri, berzina dihapuskan dengan salat. Harus dengan pertaubatan nasuha, taubat yang serius. Ikhlaskan Allah Subhanahu wa ta'ala taubatnya, ditinggalkan maksiatnya. Jika berkaitan dengan kezaliman dengan sama anak Adam, dia selesaikan, dia minta maaf. Ada penyesalan yang sangat bahkan mungkin sampai level meneteskan air mata atas dosa yang pernah dia lakukan. Tekad kuat untuk tidak mengulanginya kembali. Dan waktu yang masih ada sebelum ruh sampai tenggorokan dan sebelum matahari terbit dari barat. Dosa besar hanya bisa terhapus dengan 5 syarat tersebut. Kalau yang kecil-kecil dengan salat Anda pun terhapuskan. Sekalipun Anda tidak mengatakan astaghfirullah. Sekalipun Anda tidak mengatakan tub alayya, ya Allah terima taubat saya. Anda tidak mengatakan lafaz-lafaz itu. Tapi Anda menjalankan ketaatan, kata Syekhul Utsaimin, itu otomatis pelebur dosa. Makanya kita yang butuh dengan salat itu. Salat itu kita yang butuh. Bahkan itu tujuan hidup.
pian begawi, pian becari, khususnya bapak-bapak pencari nafkah. Itu selingan. Nang intinya ya sembahyang. Dan nggak sampai ngambil waktu kita banyak setiap sholat itu. Jika di total satu sholat itu nggak ngambil setengah jam mungkin. Dari Anda menepikan mobil Anda ke masjid, parkir, buang air besar, buang air kecil, wudu, kemudian tahiyatul masjid, qabliyah, sedikit zikir, sedikit doa misalnya, sholat, zikir, sedikit cicat dengan teman, keluar nggak sampai setengah jam. Nang lawas itu menyucuk pentolnya nang lawas. Mbah sembahyang. Tidak ada masjid atau musalla kecuali ada paman pentol. Masya Allah. Mantap. Maka pas datang ke masjid itu lo, ini paman pentol nang nyaman tuh nanya, lalu kada usuk sembahyang. Maka pas kita datang tuh paman pentolnya tuh udah ngasih kode mata lo. Bakso urat nang pian ketujuh ada ya. Nah. Jamaah sekalian rahimakumullah. Itu contoh ya keutamaan umrah. Tentunya banyak keutamaan yang lain. Di file ini tentunya ulun akan berikan ke pian ya, biar di handphone pian karena sekarang juga mudah ya, semua pian insyaallah bawa HP. Kalau lupa kemudian ada grupnya enggak Bambang? Oh iya. Nanti juga di grup bisa tanya jawab ya jika kurang-kurangnya. Oke, sekarang hukumnya. Jamaah sekalian rahimakumullah, berkaitan dengan hukum umrah tentunya ada khilaf di kalangan para ulama, ada yang mewajibkan sekali seumur hidup, ada yang menyebutkan sunnah muakkadah. Belum mengambil pendapat yang ini. Tentunya bagi yang mampu wajib, tapi ada embel-embel bagi yang mampu. An Aisyah radhiyallahu anha qalat, qultu ya Rasulullah, 'ala an-nisa'i jihadun? Qala na'am, 'alaihinna jihadun la qitala fihi al-hajj wal umrah. Dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, saya bertanya, wahai Rasulullah, apakah atas wanita itu ada jihad? Maksudnya jihad di jalan Allah, maksudnya perang. Kata Nabi Muhammad, "Naam, perempuan itu ada jihad, tapi yang bukan peperangan. Jihad tapi tidak ada peperangan di dalamnya. Jihadnya wanita bukan itu. Apa? Al-hajj wal umrah, itulah jihadnya wanita. Karena ini ibadah fisik. Ini ibadah fisik. Makanya ulun doakan. Semua kita berdoa tentunya. Semoga semua pian sehat selalu, amin. Sebelum pergi, apalagi khususnya di sana dan ketika pulang. Tentunya, yani, amun ini kaidah ulun lah. Tapi kada usah pang pian umpati. Amun safar tuh jangan tapi diet pang, hajar aja. Karena kita butuh fisik yang. Amun safar umroh nih juana, dirasa ya masakan orang. Umroh membawa mandai juga, umroh membawa karing juga, rasanya pun orang. Anu teteja kada nyaman, terabasai soal pian habis tu muntah lain urusan ulun lah, tapi rasanya pun orang. Oh ini sekalinya lah, nah jadi pian lawan pas bulik ke rumah asa kegandangan eja, menyambat ke laki, kak ulun kegandangan masakan yang itu aja, pusing langsung lagi, nah umroh pulang am jadi. Lakinya mikirkan duit, bininya kegandangannya makanannya lah. Wallahualam bissawab. Rasai, tapi boleh ya. Sebagian jamaah itu bahkan ada yang bawa beras sendiri. Ya, no problem. Selama tidak merepotkan Anda. Cuman untuk ulun pribadi ya, hajar yang ada aja ya. Oke. Kata Nabi Muhammad SAW, ada jihad untuk perempuan tapi tidak ada peperangan di dalamnya. Haji dan umrah, itulah jihadnya perempuan. Kemudian berkaitan dengan kewajibannya juga adalah di hadis berkaitan dengan rukun Islam. Dalam sebuah riwayat ada penambahan wa tahujja wa ta'tamir. Haji dan kamu umrah. Inilah yang kemudian memberatkan sebagian para ulama mengatakan ia wajib bagi yang mampu, layaknya haji sekali seumur hidup. Tapi sebagaimana yang ulun katakan tadi, bahwasanya amun sudah tertolak, insyaallah tertolak lagi dan lagi. Amin ya rabbal alamin. Ada aja kena rizkinya Allah bari lihat niat pian sudah mantap, dimudahkan jatuh. Berikutnya syarat-syarat yang diwajibkan atasnya umrah. Satu, tentunya muslim, karena non muslim ya mau masuk sana aja nggak bakal bisa. Yang bisa masuk Makkah Madinah hanya muslim. Dan Anda nanti akan merasa bagaimana izzah, bagaimana kewibawaan, bagaimana agungnya, bagaimana bangganya kita menjadi seorang muslim.
Jadi mau masuk kota Madinah misalnya, atau mau masuk kota Mekah misalnya, itu di jalan tuh tulisnya besar, non muslim belok kanan, non muslim belok kanan. Yang lagi viral sekarang, kafir belok kanan. Ya, tulisannya begitu. Hanya muslim yang bisa masuk. Makanya mempraktekkan sabda Nabi Muhammad SAW, sampaikanlah salam kepada orang yang kamu kenal dan tidak kamu kenal. Enak di Madinah sama Mekah, no? Mesti muslim semua isinya. Kenapa orang Arab tidak bisa masuk Palestina karena harus melewati bordernya orang Yahudi? Karena mereka bikin persyaratan. Ente kalau pengen masuk sini, hai Arab, izinkan kami juga masuk Mekah Madinah. Dan mereka memilih untuk tidak ke Palestina. Daripada nanti Mekah Madinah diisi oleh bubahan Yahudi, merusak aja gawian. Bakalah, Bu, Pak, ulun dapat cerita dari Ustaz Ahmad Zainuddin, dan tentunya tahun berikutnya ulun mengalami hal yang sama. Orang-orang Arab itu, begitu kita misalnya keluar dari Palestina, kemudian sampai ke Jordan, itu mereka ngelihat foto-foto kita itu meneteskan air mata. Jadi kita ngambil beberapa foto gitu ya. Biasa lah ya, selfie ya. Mereka lihat itu, nah aja titik banyak. Kenapa? Mereka dekat tapi nggak bisa masuk. Kamu jauh, tapi kamu bisa masuk ke dalam. Kami orang sini, tapi kami nggak bisa ke sana. Ada program Plus Palestina kayaknya. Bikin program Plus Palestina nanti insyaallah. Oh, sip, mantap. Jangan lupa pakai sepatu cat ya. Karena agak terjal, bebatuan. Turun ke Masjid Al-Aqsanya itu jangan mamun pian pakai sandal apalagi pakai slop harau. Pakai sepatu, Oke, muslim. Ini persyaratan pertama. Kedua, tentunya berakal. Bagaimana orang tidak berakal bisa kemudian membuat niat? Nggak bakal bisa. Kenapa semua kita mendapatkan kewajiban ini? Karena kita semuanya berakal dan kita bisa membangun niat. 3, baligh. 13 tahun, 14, 15 tahun. Sudah wajib atasnya umrah. Apakah kemudian membawa anak kecil enggak boleh? Boleh. Anak yang sudah tamyiz 7-8 tahun, Anda punya rezeki lebih, ajak aja. Kenalkan dia dengan Masjidil Haram, kenalkan dia dengan Masjid Nabawi. Bikin dia cinta dulu dalam perjalanannya. Bah, ulun pokoknya hendak kuliah di sini ya. Nah, karena pian bawa umroh aja. Bermanfaat untuknya, berpahala untuknya, tapi ingat tidak mengangkat kewajibannya. Ketika dia nanti dewasa, dia tetap harus melakukannya sekali seumur hidup. Tapi membawa anak kecil boleh. Kemudian yang keempat, merdeka, karena budak tidak wajib. Tentunya contoh ini rada jauh untuk zaman kita sekarang. Tapi berdasarkan sinyal sabda Nabi Muhammad SAW, di akhir zaman akan ada lagi perbudakan. Ketika beliau ditanya oleh Jibril, kapan hari kiamat? Kata Nabi Muhammad, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il. Yang kamu tanya ini tidak lebih mengerti dibandingkan yang bertanya. Kamu, hai Jibril, saya nggak tahu. Kata Jibril, kalau begitu, yakni apa tanda-tandanya? Kata Nabi Muhammad SAW, salah satu di antara banyak tanda, antalidal amatu rabbataha. Seorang budak wanita melahirkan anak juragan. Karena seorang laki-laki kalau punya budak, dia boleh menggauli budaknya. Dan tidak ada perbudakan kecuali setelah adanya peperangan besar antara kaum muslimin dan kafirin. Sekarang lagi ada. Tapi di akhir zaman, berdasarkan sabda Nabi Muhammad, berarti akan ada peperangan yang besar lagi. Dan setelahnya ada perbudakan. Untuk sekarang contoh ini rada jauh. Dan pembantu bukan budak ya. Kemudian yang kelima, mampu al-istita'ah. Hartanya, kendaraannya, transportasi, plus juga fisik. Makanya mudahan pian sehat haruslah dikukurangi nang berlemak, nang berminyak, nang berbentega lah. Pina musti pang lamak lah. Lamak tapi menasihati pian lah. Ya. Wallahu a'lam bishawab. Dan yang terakhir tentunya adalah adanya mahram. Berdasarkan larangan Nabi Muhammad SAW, la tusafirul mar'ah illa ma'adhi mahramin. Janganlah seorang wanita itu safar kecuali bersama mahramnya, orang yang diharamkan untuknya untuk dinikahi. Bapaknya, kakak laki-lakinya, pamannya, suami jelas, udah suami.
Anak laki-lakinya sudah balik, boleh. Wallahu a'lam bishawab. Sampai sini dulu, silakan. Ada yang mau bertanya langsung bisa di-cut. Kalau enggak akan kita lanjutkan kegiatan ibadah umroh. Siap. Silakan, Ibu. Ini kelebihan. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas kesempatan melihat tayangan sekilas tentang umroh tadi itu. Pada saat kita pertama kali datang ke Masjidil Haram, pada saat ingin melakukan tawaf dan sa'i, apakah kita sholat sunat tahiyatul masjid dulu baru tawaf atau langsung saja kita tawaf? Siap. Satu. Yang kedua, Siap. pada saat kita umroh tawaf biasa, tawaf sunat biasa, apakah kita melakukan sholat sunat tahiyatul masjid dulu atau langsung tawaf? Dua pertanyaan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama, Masjidil Haram di Mekah memiliki hukum-hukum terpisah khusus. Maka di antara kekhususan Masjidil Haram di Mekah, Anda ketika baru datang, tahiyatul masjid Anda yaitu tawaf itu sendiri. Tidak ada salat tahiyatul masjid. Anda begitu datang, ini ke Madinah dulu kah langsung ke Mekah? Oh ya. Anda misalnya di Madinah sudah selesai, singkat. Anda ketika ke Mekah tentunya siap-siap dulu, barang masuk hotel, oke. Ketika nanti dipandu dan kemudian masuk ke Mekah, kita akan bahas nanti doanya segala macam. Begitu masuk, tidak ada salat tahiyatul masjid. Anda langsung tawaf. Nah, kalau nanti umrah sudah selesai, Anda sudah tahallul. Di hari-hari berikutnya, bahkan mungkin di salat berikutnya, tapi Anda sudah selesai, maka ada tahiyatul masjid. Tapi begitu Anda datang pertama kali, tahiyatul masjidnya, salamnya, yakni salamnya Anda kepada Masjidil Haram, ya tawaf itu sendiri. Tapi berikutnya silahkan. Wallahu alam bishawab. Dan ingat, bagus sekali pertanyaannya, membuat saya memberikan satu faedah ini. Banyak yang umroh, saya ingat sekali Ustaz Ahmad Zainuddin kalau menyampaikan yakni materi ini mesti tidak pernah terlewat. Kata beliau, Anda harus berprestasi. Banyak orang yang umroh, tapi prestasi masing-masing kita beda. Maka maksimalkan kalau Anda sudah sampai sana. Di antaranya salat-salat sunnah itu maksimalkan selain yang wajib ya, Tahiyatul masjid, salat sunnah rawatib, salat sunnah setelah wudu, salat sunnah antar adzan iqamah. Gawi. Tuntung, maksimalkan juga misalnya Anda punya target dari rumah. Anda sudah bikin perjanjian dari rumah dengan Al-Qur'an. Pokoknya selawas tulak misalnya sepekan atau 2 pekan, pokoknya selawas tulak sehari harus sejuz. Bikin target. Jangan sampai misalnya waktu Anda di sana biasa kayak di Indonesia. Enggak, harus berprestasi. Karena bisa jadi ini umroh Anda satu-satunya. Ini bisa jadi umroh kita satu-satunya. Bukan berarti kita tidak mengharapkan dipanggil lagi, enggak. Karena mungkin habis umroh kita mati. Maka maksimalkan. Ketika ada waktu kosong ya tawaf sunnah, perbanyak tawaf. Paling nyaman tuh imbah subuh. Paling nyaman tuh imbah subuh lawan imbah isya. Rada lapang. Tawaf sunnah 7 kali, salat boleh, istirahat sebentar karena kayak itu pulang. Walaupun nanti juga lu akan sampaikan bagaimana trik supaya Anda bisa salat di depan Ka'bah. Yang kedua, apa tadi bulah? Yang kedua lah.
Oh sudah ya. Jadi kalau sudah Anda keluar, sudah selesai dari ibadah umrah Anda setiap masuk masjid tahiyatul masjid. Karena itu hak masjid yang harus Anda belikan. Anda tidak boleh duduk kata Nabi Muhammad sebelum Anda salat 2 rakaat. Yang lain? Salat. Siap. Jamaah sekalian rahimakumullah, itu memang satu rangkaian. Jadi Anda ketika tawaf sunnah, mungkin yang tadi disebutkan imbah subuh pian tawaf, imbah isya pian tawaf. Setelah 7 kali putaran, tetap ada salat 2 rakaat di belakang maqam Ibrahim. Dengan rakaat pertama tentunya Al-Fatihah plus Al-Kafirun, rakaat kedua Al-Fatihah kemudian Al-Ikhlas. Iya, tetap ada salat. Karena itu sudah satu rangkaian. Setiap selesai umrah, setiap selesai tawaf, ada salat sunnah 2 rakaat di belakang makam Ibrahim. Jika tidak bisa atau penuh, maka di bagian mana saja di bagian masjid boleh. No problem. Silakan. Atau kita lanjut dulu. Masih banyak ini. Oke, kita lanjut dulu ya. Berikut adalah beberapa rukun. Beberapa rukun umrah. Kalau misalnya rukun sebuah ibadah tidak dilakukan, ibadahnya hancur, batal. Beda dengan misalnya dalam sebuah ibadah ada kewajiban-kewajibannya. Rukun ditinggalkan, batal ibadah itu. Kewajiban ditinggalkan, sah ibadahnya, tapi ada denda. Kalau berkaitan dengan haji dan umrah, ada denda yang harus Anda bayar ketika melakukan atau meninggalkan sebuah kewajiban. Dan kemudian ada lagi sunnah-sunnah ibadah. Ini kalau ditinggalkan, ya tidak berdosa, cuman rugi. Karena ulangi kembali, bisa jadi ini adalah umrah Anda satu-satunya. Maka yang sunnah pun kerjakan. Walaupun Anda fokus kepada yang rukun dan juga yang wajib. Jadi kalau dalam sebuah ibadah, rukun ditinggalkan, batal ibadah tersebut. Kewajiban ditinggalkan, sah ibadahnya, tapi dalam kasus haji dan umrah Anda bayar denda. Yang ketiga adalah sunnah-sunnah dalam sebuah ibadah, khususnya umrah, ditinggalkan tentunya tidak berdosa, tapi rugi aja. Maka maksimalkan 3 hal ini dalam ibadah umrah kita insyaallah, yang akan kita lakukan segera. Yang pertama ihram. Yang kedua adalah tawaf. Yang ketiga adalah sa'i. Dan yang keempat adalah tahallul.